Hello, bachwi. Hello. Hello, ni bagwi misti. Tanga, nini channel ni bagwi da? Channel bagwi ya, tini kaisa rwchapmung release khlaina bagwi. Khatango. O rwchapmung tini release khlaiya bagwi nai, nono misti cha rwkha ta. Oh, hambai, misti cha rwkha. Hani bai norok bo pokyawi subscribe tei like khlai rwdi do. Norok ni banda o chanai do, subscriber rok ni. Subscribe and like mama se. Subscribe and like. Hambai. Yes, bro. Subscribe, like, comment. Thank you. Thank you. Uncle. Charai sinai da chwng tabuk hingke. Da pohorni. Tini release nai do tini. Chai sinai khatango ni. Chai sinai norok ni banda. Hambai. Chalo charai sinai tini. Hingke chwng tini o rwchapmungni release ni bagwi kisa misti salai ta. Do, belai hambai, hingke chini Da Prohor ni music video tini release wngwi tongo, aboni mungwi naino tini misti, o misti twima hai kheno borok rok bo haino o video nai twijak thung. Hambai, hambai. Hingke kisa misa oro to moso rok tongo he da. O moso rok yoksi baksi wngma haino video kisa misa yoksi baksi tongnai. Hambai. Hingke. Motang singra juda samo. Hingke dara kari kari japhadi. Hambai dara no. Hambai. Hambai, hambai. Hingke bini channel nai tongnai rokno jotono subscribe khaina baidi. Hambai, hambai. Char khai ni subscribe ma khlai do. Vlogger si. Char khai, char khai. Iko yang, bis cup tu bali hai ke nang di.